Короче, время былааччы тигэн көрүөхпүн баардым. Бу выкройка бэчээттээтим. Билигин түүн 12 час. Түүҥҥү смена үлэлии кэллим. Оҕолорум утуйбуттарын кэннэ. Уонна хайыыбыт. Так. Бу былааччы улаан Таилаҥҥа барыахтаах. Хассын уже. На время тигиэхпин баҕарабын. Уонна өссө биир тохпут элбээн иһэр дии. Усложнение. Машинканан тэлэтигэбит оверлога оһох. На скорость тигэбит диэтибит дии. Бириэмэбит ыгым. Уонна өссө видео устабыт онон тукайбытын айахаларда өйдөнөр буолар гына. Барыта чиэһинэй буоларын курдук бу чаһы ханнары ууран биэһэм дии. 12-ни 5 мүнөт ааста. Маннык. Туох баарын барыта дьиэбэр хаалбыт сөп. Машинкам баар, иистэнэр сабым баар уонна кыптыйым баар. Олохтоох курдук эһиги дьиэҕитигэр эмиэ хайаан да маннык баар буолуохтаах. Булавка миигин суох диэтим, мелогум суох, сантиметрым суох. Выкройкалаахпыт эрэ. Көрүөхпүт, как раз хайдах буолар эбитий. Выкройкабын буоллаҕына плоттерга бэчээттээтим. Биһиэхэ мойкройга бу маннык услуга баар. Бэчээппит иккимээх биоһон сөп. Арай мин холобур бу выкройканы бэчээт хас хоккобойга бэчээттиэхпин сөбүй диэн дии. Бу выкройка грассерга босхо сөп. Сарафан курдук. Окей. Сарафан. Маны биһи бэк кыратык уларытыахпыт. Ол эрэн маны учуба бу кармана ин барыта баар сөп. Грассер биир минустаах, онтуката буллаҕына бу кыра кумааҕыга бэчээттэнэр. То есть кинилэр плоттар диэннэрэ 60 сантиметрдаах плоттерга оҥороллор һэ. Олон төрө куһаҕан, ол иһин буллаҕына били хайыахха наада, сорох эрдэринэн иһин биир сөп түбэһиннэрэн халҕаан биэриэххэ наада һэ. А так, холобур, бу быһа холоон балтараалыы метрэ, үс метрэ дии, үс метрэ ол аата эһэттимэһэх биэһон. Маннык выкройкатын бэчээттиир. А4 бэчээттээбин баран маннык сыһыар олорбоппут, уонна түргэн баайдык ылан кырыйан биэбит сөп. Чара бардыбыт. Уонна буллаҕына туох эрэ диэн этэ. Аа, мин музыка истиэхпин баҕарабын. Маны iPad-пар холбуом. Уонна үҥкүүлүүртахпытына хайа-хайаҕыт түүннэри хаҥырар эрэ буолбаппылаа дии. Уонна хайыам. Тутугар кэпсээри гыннахпына кэпсиэм ба. Быкреккабыт босхо диэтибит, уонна бэчээппит хэттимээх бөһөн диэтибит. Тоҕуһун үһүс диэн былааччыйа. Туохха көрдүөххүтүнэ. Хата бу бэйэтэ маннык асымыр буолуон сөбө буолуо. Тыы кумааҕы тыаһа диэн асымыр баара буолуо да. Ютубка бу музыкабын була тугу истэбин? Music Travel Love диэн истэбин сэ. Наһааччы красивай баай тохтор усталлар дии. Айылҕаҕа ыллыы туралларын усталлар. Аны туохха сылдьан Таилаҥҥа сылдьан мешайдаабытым. Кафеҕа барытыгар манна холбууллар эбит. Ол иһин просмотрдара наһаа элбэх. Сэттэ хаар мөлүйүөн. Аастык. Элбэх просмотрдаах ырыаны истэ-истэ, мин былааччыялаах видеом эмиэ элбэх просмотрдаах диибит. Уонна хайыыбыт эһиттэн эмиэ көрдөһөбүт бу просмотра элбэх буоларыгар комментарийдаргыт, лайктаргыт, дьону кытта үллэстэргит наһаа тутулуктаах эптэ. Уонна Хайаарыҥ? Көрүҥ эрэ бу кыз түүннэри былааччыйа тигэ сылдьар диэҥҥит кимиэхэ эмэ тыытаарыҥ, иистэнэр подругаҕытыгар игин эбэтэр ийэҕитигэр, эдьиийгитигэр, балтыгытыгар уонна быкырайга бэчээттииллэр эбит диэҥҥит үллэстээриҥ. Чана биһиэмэ хайыахпыт дии хас эрэ мөлүйүөн буолуохпут инда. Бу выкройка осанан туохтаах эбит, ошибкалаах эбит диэн бэлиэтии көрдүм уонна сөп түбэспэт. Сөп түбэспэт, мантаката буоллаҕына это бу манан дьиҥэ прямой барар били туохха көрбүтүм сөп. Бэйэтин выкройкаҕа бэйэтигэр били линияларга это туга дии техническэй рисуногар мантаката прямойдук барар этэ. Ол иһин хайдах баарынан курдук көнө түк гыныаҕым. Бу. Манна кырыйбытым, ынырык элбэх бириэмэ ылла энtä. А так выкройкабын төһөр кырыйдымный, онча мүтө кырыйдым дии. Билигин сразу таҥаспар хайыыбын, сөп? Таҥаспар түһэрэн киирэн барабын. Таҥаспыт хлопок крыш диэн сөп. Якутуреттан ылбыппыт. Ширината буллаҕына ус көһөҕүс метр, полтора метра тиийбэт сөп, метр отут индия курдук баһылах сөп. Сантиметрым суох илин сатаан эппэппин, а так оннук уонна тардарахан ол иһин буллаҕына тигиэх иннигэр төрдүн градуска уһуйбутум мин хайаан да отун үрдүк дьиҥэ отуккайын суйуох хөп дии аны хлопок буолан төрдүн градуска уһуйбутум тардарым барын тардан кээстин диэммин сөп ол иһин сууйбутум уонна өтүктээтим эрдэттэн паардаатым онно бириэмэбин бараабат курдук гына түөрт метрэн ылбытым тиийиэхтээх хөп прямой быһабын Онно буоллаҕына уруһуйдаабаккабыт эрэ сразу быһабыт дии. Горловинатын кырыйбакка хаалбыппын. Горловина төтө күнүк манна иһэр. Треугольный гына. Кэнни төтө күлүк хааллынна. Дьиҥ-дьиҥэ манна туга хуоха инде кэннэ диэн буолумуон сөптөөх дьэ тыргытычкыта суох. Аа, косой гынабын дуу. Олох барыта в режиме реального времени. Так, лишнее нураан биһиэхэ. Дьэрэ бардыбыт. Плечевой шовун бүк тутаммын. Бу мантан буллаҕына сиэхтэрбэй, сиэптэрбитин быһан биһиэххэ. Төрдү быһабын маны. Ити тугум бу мантыкайым сходиськам матаар паника лыыстым. Эрээри те көрүөхпүт. Ыксаллаах закааһы сыыһа буолан хааллаҕына куттал дии да. Түөрт карман буолла. Так, уонна өссө спинкам хаалла дии. Уонна хаалбыппытыттан буллаҕына өссө туох гыныахпыт, косой бейкалары оҥоруохпут. Шовпутун горловинабыт шовун обработкалыырбытыгар уонна бу маны хайдах гыммыккый двойной шовканан көрүөҕүм. Боруобалыам. Тутан көрөбүт. Аа, наһаа үчүгэй Красота! Уже. Самый простой харапан. Иккире сииктээх муннук. Онно манан дии. Онно тухтара обработкатын буллаҕына бейка гынахпыт. Сиэптээх онно. Быйыл Таилаҥҥа мин оннубар, мин таҥастарым бараллар. Мин халлаан өссө мечталаахпын сөп. Хайыҥҥа таҥастары Таилаҥҥа атыылыахпын баҕарабын. Таилаҥҥа буллаҕына туох Сыран үчүгэй материалтан таҥас булар наһаа эрэйдээх этэ. Даже Зараҕа кыһын сылдьаҕын булаа кыһын ырыттаххына вроде бы хайын буола турар таһырдьа дии просто круглый год хайын булаа кинилэргэ. Но Зараҕа игин таҥастара кыһыҥҥы коллекцияны аҕалаллар тоҕо эбитэ буолла? Тымныы иһиртэн дьоннор кэлэллэр диэн буолуо да хайдах эбитэ дуу. Наһаа дьиктиргээбитим ону уонна били бэйэлэрин киэннэрэ буллаҕына эмиэ биһи курдук это ону бу Россияҕа курдук леон костюмнары иһин аһатыыллар сөп. Бу манна киин материалтан таҥастар бааллар этэ. Эрээри маннык кылгас парастовкалаах иһин буоллар эбэтэр фасона маннык эргэ оҕус иин этэ сөп. Ол иһин буллаҕына мин оо дьэ манна наһаа үчүгэй араас фасоннаах мантан тикпит киһи дии санаабытым. Тигэн атылаабыт киһи диэн мечтайдаабытым тайгаһыччаммын. Онон буллаҕына боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын, наһаа куттанабын. Бастаан Инстаграм нөҥүө буолуо дии. Инстаграм нөҥүө. Онно туох иһин үлэлиир дии, таргетин үлэлиир дии. Бу передпын быстым, иннин иннин өттүн быстым, онно спинкам хааллабын. Дьиҥэ тэҥ хаос буолуохтаахтар бурдуга кэннитэ маннык төкүнүк. Онон пока ой Ой диэбиккэ диэри Таилаҥҥа бу былааччыйа барар сөп, хассын. Уонна буллаҕына студияҕа өссө кыргыттар буллаҕына икки эмиэ костюм тигэ сылдьаллар. Биирэ шортиктаах муннук рубашка, биирэ булан ыстаннаах рубашка. Хахыртан Ойкуройтан үс костюм барар, үс таҥас барар. Хлопоктан хайрыгар тигиллибит. Ой, инде. Андрада долгуйар гынным. Уонна бу өттүттэн бейкаларым тахсыахтара дии. Чэ сөп, маннык тутан бараммыт эмиэ быһабыт. Тугум бары баар эбитэ буоллар, холобур иистэнэр сирбэр тикпитим эбитэ буоллар да. Маны булавканан туттарыам этэ, мелынан уруһуйдуом этэ, онтон таҥаспын булавканан туттаран бараммын хаалларыам этэ, кумааҕытын ылан бараммын мелынан кырыйыам этэ сөп. Уруһуйдаан бараммын дии. Онно Дьиҥэ миэхэ ровно маннык курдук сарафаннаах этим Юникло. Бу кыптый туһанарга булаанарба туох диэ маны таҥас кырыйарга туох диэн быраабыла баар. Маннык таҥаһы өрө тардыбакка эрэ үөһэ маннык ото кыптый гынан өрө көтөхпөххө оҕону эрэ кырыйыахтааххын сөп. Тоҕо диэтэр өрө көтөхтөхпүтүнэ хайаан хаалар, таҥас хамнаан хаалар. Туохпутун кыптыйбытын өрө көтөхтөхпүтүнэ, ол иһин кыптыйбыт остуол устун айанныыр курдук остуолга аллараа өттүтэ остуолтан тэйбэт. Бу буолла детальбыт уонна косой бейкаларбытын буоллаҕына хайахпыт бу эрэ орунна диэтик ааспыт бу уонна туох буолуохтаах этэ манан туора завязка курдук диэбитэ үһү ону улаана туохтан токкуйдаатым маннык ленточкалар оҥором маннык баттаххайым бааллар курдук ону универсальный гынан ону короче маннык бу шоугар ылан маннык баанан биэр курдук гына Аны улааны маннык баттахайым баанахха муораҕа киирэргэ. Значит, такуйдааппын дии. Универсальный. Онно бile ону дизайнныр бар эмиэ бириэмэ барыа дии. Ол иһин буоллаҕына оннук бааннар тохтура хайыаҕым оҥоруом. Кур курдук оҥоруохпун сөп эбит. Биири холор уһун да маннык баанар гына. Онно икки маннык ол онон буллаҕына ылан устан ылан баран гына ылан баттаххын баанаа Чэй, косой бейкабын бу өттүттэн кырыйам. Чэ бардым. Линейка курдук тухараҕым. Төрдүн 5 градус. Бу тоҕо маннык кырылларый? Диэҥ. Бу өттүнэн үчүгэйдик уунар олэһин. Уонна улаана хайдах баҕар бу курдук барыан сөп күнүйүөн сөп. Таҥас долевой өттө буллаҕына Э, косой өттүнэн буоллаҕына дии, оннулаата маннык долевой бут маннык, поперечный бут маннык буолла бу курдук туора өттүнэн хайыыр үчүгэйдик уунар, бу көрүҥэрэ эластичный буолан хаалар. Бу өттүтүнэн буоллаҕына ууннаран көрүөм, көрдөрүөм билигин. Долевой бут бу кытыытынан кромкатынан баар дии, маннык ууммат. Бу курдук эмиэ ууммат, кыратык уунар вообще бу. Онтон бу косойду быстахпытына Маннык уунар, маннык уунар, маннык уунар. А так туох диэн баар дии Осойунан били орто дойдуга дууһа кэлэригэр кимниин эрэ маннык тохтаан баран кэлэр дииллэр дии, договаривайся гынан баран кэлэр дииллэр дии. Ону арааһа бу Микалыын биһиги договаривайся гыммыппыт быһалаах. Мика мин хайаатаҕа Маайа наар ыйытар. Осойунан кини маннык диэпин баһылаах мин арааһа төрүөм иннигэр дууһа ырыттахпына Микаҕа кэлбиппин онно эппиппин баһаалыста мин тигэн бүтээри гыннахпына эбэтэр вообще тугу эрэ атын гынан киирэн бараары гыннахпына баһаалыста миэхэ иистэнэбин эн иистэнэҕин диэн өйдөтөөр диэбиппин баһылаах тоҕо диэтэр Мика постоянно ыйытар Ханна баҕарарыттым эбэһээт Маша тигэҕин да миэхэ диэн таххар. Аан бастаан киниэхэ тугу тикпиппитий? Аа, мастер-класс оҥорор эрдэхпинэ маннык диэбитэ. Мин маннык сарафан тиктиэхпин баҕарабын иин диэбитэ. Ону мин Лана давай эйиэхэ дьиэҕэр кэлэн мастер-класс биэриэм диэбитим. Ону аш киниэхэ оннук тиийэммин булааны хайаабыппыт. Кини бэйэтэ быспыта, ону тикпитэ, мин көрдөрбүтүм, онно икки маннык белевой туох тиктибитэ, эмиэ сарафан. Ол аҕана белевой тохторин платьелар хаҥа кэлэн эрэллэр дии. Оннук икки белевой платье тиктибитэ уонна үрдүнэн булаан маннык органзаннан эмиэ маннык закрытый шовтаах туох тикпиппит курдук үчүгэй платье. Ону иһинэн ол органза маннык вышивкалаах үчүгэй ол иһигэр баар платьетын уларыта сылдьар уонна хайыр маннык кэтэр короче. Үчүгэй хахалыы өс хоһооно баар дии. Киэргээҥҥин кирсиҥ быстыа диэн ол иһин киэргээбэппит быстыбыт. Бака тиийиэхтээх тиийбэтэҕинэ бу мантан кырыйыахпыт если что. Кырыйыахпыт маны улаана үчүгэйдик ууран биһиэххэ. Бу маны эмиэ туспа ууран биһэбит. Таҥаспыт ордуга буора буолла. Бу мантан били баайар тохторбутун таһаарыахпыт дии. Дьэрэ. Бириэмэ бүттэ буолла. Почти хас буолбутуй? Хас хас каҕалаабыт 12 диэбиппит да. Чэ, быкырайкабытын кырыйан, таҥаспытын кырыйан, примерно час буоллубут. Уонна билигин буллаҕына тигэн саҕалыыбыт. Бээрэ долгуйаары гынным дии. Машинкам улахан баайдык тыыра буолуо. Соседтар бары утуйааттахтара буолуо түүн биир чааска. Чэ буоллун. Баалыста бырастыы гынан. Ол сайын мин машинканы хайыыбын ээ. Машинкаланнахпына илдьэ дьон бэйэбин кытта мэлдьи. Аны туохтаах аан бастакы машинкабын булаан студент ыһырыттахпына төрөөбүт күммэр одноклассниктарым машинка бэлэхтээбиттэрэ. Ол машинкабын ханна баҕар айаннаатаҕым ахсын каникулга кэлэбин манна хайын студенна сылдьабын. Ол кэллэхпинэ илдьэ кэлэбин. Бардахпына илдьэ барабын. Оннук фанатпын мин иистэнэр. Выкройкабынан буллаҕына манна карманым киирэр сирдэрин меткалыахтаах этим. Онтун гымматахпын билин меткалаан биһиэм. Ону маннык гынабыт. Бу сөп түбэһиннэрдибит. Уонна бу киириэхтээх карман баар буолуохтаах сиригэр манна кып-кыракый насечкалары туруорабыт сөп. Насечкалары уонна онтон булаана сиикпитигэр барыаҕа ол иһин көстүөҕэ бу. Зато биһиги манан билэбит манан кармаммыт киириэхтээх диэммит. Ону маннык тутан бараммыт хайыыбыт тигиэхпит. Гынабыт уонна бу насечкаларым икки ардыгар бастаан үрдүөҕүм. Прямой строчка туруорабыт уонна ширина стежка 3 миллиметрга туруорабын. Иннигэр кэннигэр закрепкалар оҥордум. Түктүөхпүт билигин онно биир өттүн эмиэ өй иликпинэ бу зеркальнай өттүн манна совмещайдыбыт. Аа, тугу баҕарарбын биллим дии. Ойнаастык буолуо эбит дии оннук. Маннык ачыкы баара буолбут диэбит. Кимиэхэ көрбүтүм, Саша Беляковаҕа көрбүтүм, сторис устубут этэ. Ачыкыннан телефон тута сылдьар. Ачыкыта устар. Онон ачыкы кэтэн баран мастер-класс устуохха эбит дии, доҕоттор. Оннук ачыкыһыана хас буоларый? Оннук ачыкы наада эбит. Кэрэ билигин буллаҕына хайыыбыт, өтүктүүбүт маны. Сиикпитин бастаан тикпиппит курдук өтүктүүбүт, онтон бу өттүттэн маннык маннык гыныахпыт. Бу плечевой шовторбутун холбуу туруохха белевой шовунан сөп. Улахан иннитигэр сылдьалларбыт охторбут сөп, лицевой өттүлэригэр сылдьаллар бу мешковиналарбыт. Ол иһин буллаҕына мешковиналарбытын тас таһыгар бу курдук лицом к лицу буолбаккабыт, наоборот, бу тас өттүттэн аан бастаан тигэбит сөп. Тас өттүттэн тиктэхпитинэ сиикпит таһыгар курдук буолар аан бастаан. Таһынааҥҥы сиигэр курдук буолар. Бастаан оннук тигэбит, онтон эмиэ түктүөхпүт. Барытын хата тэҥҥэ оптом үтүктүөхпүт. Аны бастаан таһыттан тигэбин на ширину лапки тигиэҕим. На ширину лапки туох ол аата припуһум аҥарын ылабын сөп. Сантиметр буолуохтааҕын 5 эрэ миллиметр маннык тигэбин бастаан. Эмиэ закрепкаларбын оҥоруом, иннибэр, кэннибэр курдук буолуо маннык төһө үчүгэй качестволаах этэ олор дьиҥэ манна чугаһыыр өбө олор үчүгэй баа буолуо этэ бу курдук аны бу кыратык таһынан барбытын тэҥниэхпит шовтарбытын маллаан олсан өтүктүүбүтүгэр аан бастаан тикпиппит курдук өтүктүүбүт аа хайаан даҕаны тикпиппит курдук алата хаптатан биэрэбит хаптатан биэрэбит шовтарбытын бу паардыбыт түргэн үлүгэрдик онтон раз бу суть уже диэн буолар буолаа дии маннык иккиэннэрин тэҥҥэ дьуктаатахпытына сытыаран онтон раз утюжить диэн баар дьиҥэ раз утюжить гынарбытыгар курдук сиикпитин курдук арыйан баран өтүктүүбүт үрдүттэн так уонна аа буоларбын өтүктүөхтээх этим маннык үчүгэй баайы выкройка бэчээттиир кыыс баар эбит бэйэҕит меркаҕытынан индивидуальный выкройка оҥорор кыыс баар эбит диэн дьоҥҥутун кытта үллэстээрин Били хайыыллар дии. Усуйан хаха дьоно бары тигэллэр дии саныыбын сөп. Хайдах маннык тымныыга олоруохха эбийин диэн кэлэр дьон билигин булаана олох үчүгэй баайдык аһардан эрэбин онно уже февраль ортото буолан эрэр дии. Онно улаана туох диэн кэлбитэ. Биһиги хайдах маннык тыйыс условияҕа тыыннаах хаалбыппытый? Тоҕо диэтэр хас биирдиибит өбүгэтигэр иистэнэр киһи баар буолбут. Бу таҥас маннык кэлэн атыылаһан ылан таҥныбыппыт аҕыйах үс сыл эрэ буолбута буолуо дии, чэ, 200 иһин буолбута буолуо. Ол иннигэр бары түүлээҕи, таҥаһы, онтон-мантан улан аҕалбыттарын барытын бэйэлэрэ өссө сразу түүнэн буолбатах буолаа дии бастаан баран бултуугун ол түүгүн бултуугун сүлэҕин хатараҕын имитэҕин наһаа элбэх үлэ дии наһаа үлэһит өбүгэлэрдээхпит уонна биһи эмиэ наһаа үлэһиттэрбит уонна чиэһин эттэххэ бу холобур хайыыбына бile билигин туох диэн наһаа моднай бытта хантан эрэ чэпчэки заказтаатым бу маннык кэллэ эҥин диэн ону көрдөхпүнэ наһаа хомойо саныыбын тоҕо диэтэр ото барытынньык бэлэм кэлэ турдаҕына биһи туохпутун бары умнуохпут дии ол иһин буллаҕына маннык төрүт ото киһи ис бэйэтин маннык талаан арылларыгар аһара маннык туох кэлэрэ эмиэ туох эрэ били туох диэххэ хайдыы кэлэрэ барыта түргэнник кэлэрэ игин кыратык туох диэханыгын хааччахтыыр диэханыгын киһи айылҕатын ол иһин буллаҕына хас биирдиибит өбүгэтигэр иистэнньэҥ киһи баар буолан биһи тыыннаах кэлэ сылдьабыт наһаастык бодохтон ылаһаныырга ону ханыы-ханыы киһи бары иистэниэн сөппүн ол син мин уруккуттан хайыыбына творческий канал ол син творчество киһини киһи дууһатын хайыннарар дии саныыбын уонна ол син киһи быһыытынан хайыннарар дии саныыбын мое нескромное мнение диэххэ билигин булаан утарыта тутабын уонна а бу сииктэрбин бастаан бүтэрэн кээһим бу тас өттүттэн диэкпитим дии көстөр өттүттэн маны ламман кыччатабын кылгатан биэрэбин аҥарын гынаммын кыччаттым Уонна ону билигин бу курдук тутан бараммыт, эмиэ на ширину лапки сүүрдэн кээһэбит. Оннук гыннахпытына бу сиикпит эмиэ бүтэй буолар уонна иһигэр сылдьар буолар. Бу уолла сииктэрбит бүтэй буоллулар. Маны эмиэ өтүктээн ылыахха түргэн баайтык. Хлопок тигэр ол сына үчүгэй үчүгэй баайтык өтүктэнэр игин. Киһи астынар ахан үлэлиирин хлопогы кытары. Бүтэй диэтигиэхпин баҕардым, ол аата эмиэ бу шов курдук буллум. Уонна бу үчүгэй өттүн быһыдьар, сиигим көстүбэт дии. Үчүгэй өттүн быһыдьар. Уонна бу баларбын утарыта туттум маннык. Уонна билигин бу курдук тутан бараммын сиик оҥорон таһынан. Бу маннык. Оччоҕуна бу сиигим иһигэр киириэҕэ. Анараа өттүттэн эмиэ тиктэхпинэ эмиэ бүтэй буолан хаалар эбит. Сонен бүтэй сииктэримин наһаа өлүбүнэ. Лапка аҥарынан олох кыпкыранан 200 миллиметр гына сиик ууруом билигин. Сиик ууруом. Уонна хайаатахпытына кырыйбакка эрэ тигэр курдук иһинэн. Били кармаммыт кыччаан хаалбатын. Карманым буллаҕына бу маннык кулгаах курдук буор өттүн төкүнүк өттүн эрэ маннык сүүртүм дии. Анараа өттүн эмиэ тигэн бараммын тэҥҥэ түктүөм. Уонна буллаҕына эргитэн ылыахпыт. Онтон бу кытыытыгар баар шовун сиигин бэйэтин кытары тигиэхпит. Ол иһин хаалларыам. Ок. Уже полтора часа охсубут дии. Тусастык. Дьэ уонна тиэрэбит манна сөп. Тиэрэн кэбиһэбит. Кулгаах курдуктарбытын ылан тиэрэбит. Уонна ис өттүттэн өтүктүүбүт. Чара бу сиикпитин онно хаптатаммыт диэн биһэбит эмиэ. Манна ширину лапки гынахха. Тара кулгаахтарбыт буоллулар, кулгаахтарбыт, сиэптэрбит. Маннык бүтэй. Уонна билигин бу буллаҕына таһыгар буолар буолаа дии. Ону иһигэр эмиэ бүтэй ол аата сиигэ көстүбэт буолар дии. Бу мантыбыт маннык сылдьар. Насечкабын близко-близко к краю ылан кырыйабын курдук. Сантиметрбын уонна оччоҕуна ол бу припускпун уонна подгибкаланар. Маны кытта тигиллэр. Припускпун эмиэ маннык кырыйабын олох почти близко к краю. Кырыйабын почти сантиметр бу кэллэ. Оччотугар бу кытыы шовпун, кытыы шовпун эмиэ белевой курдук ыламмын тигиэҕим, мантыбын ылан быстым дии, ол иһин булаан өттүттэн тигиэм бастаан, онтон ис өттүттэн тигиэм. Бастаан аһа лицевой өттүттэн тигэбин, онтон изнанка өттүттэн тигэбин. Оччоҕуна бу мантан бүтэй буолар. Уонна бу өртүтүн эмиэ оннук ол курдук бүтэй шовунан тигэбин. Өссө биирдэ көрөбүт. Бу изнанкабыт дии, изнанкабыт. Тас өттүгэр эргитэбит. Тас өттүгэр эргитэн бараммыт. Бу өттүттэн сииктэрбитин манна таһаарабыт. Аха, уонна бу өттүттэн тигэбит барытын сөп. Тас өттүттэн бу сиэппит үөһэтин, сиэп үөһэ өттүтүн, үөһээҥҥи шовпутугар маннык совмещайдаатыбыт уонна на ширину лапки тигэбит. Слойдарбыт ханан даҕаны хаалан хаалбаттарын курдук көрөбүт. Онно ширину лапки Онно алларааҥҥы сикпитин эмиэ онтубутунан бүттүгэр кытыытыгар совмещайдыыбыт эмиэ. Маннык бэйэ-бэйэтин кытары утарыта Уонна сиикпитин бульваран близко ровно биир сантиметр гына маннык кырыйбыппыт дии. Онтукум бытаххан эргиллэн хаалар буоллаҕа дии бу өттүгэр. Ол иһин бу өттүттэн эмиэ оммут тигэн кээһэбит. Эмиэ ширина лапки, уонна биир да слойбут хаалбатын курдук көрөбүт эмиэ. Доҕоттор, памятым туолан хаалбыт баарын уонна көрүҥ биир чаас буолбут ааспыт титап туолбута. Ол кэмҥэ тугу гынныбыный мин? Боковой шовтарбын тиктим быһылаах сөп. Уонна бу косой бейкабын тиктим, өтүктүү сылдьабын. Косой бейкабын сразу ууран көрөммүн мээрэйдээтим, уонна тиктим, уонна бу өтүктүү сылдьабын. Бу туохпут горловинабыт хаалла, эмиэ косой бейкаланнары түктүү сылдьабын. Бүтэликпит сол даҕаны. Билигин манна сиикпэр курдук ууран тураммын сүүрдүм. Тас өттүттэн сиктиир эбиппин. Үрдүнэн на расстоянии лапки үрдүөҕүнэ. Үчүгэй да көстөр эбит ээ. Таанан сииктээмэхпин баҕарбытым. Үчүгэй баҕайытык көстөр. Таһынан көстөр сиикпин бу закрепка тоһох гынабын. Ол иһин саптарбын барытын таһыгар таһар өттүгэр мын таһаарабын. Уонна узелочектаан бараммын кырыйан кээһэбин. Красота буолла. Аны туохпут горловинабыт хаалла дии. Горловинабыт уонна алларааҥҥы сиикпит эрэ хаалла. Так, үс чаас буолла тикпиппит. Туох диэппин хаҕылыырбар икки эрэ сииктээх платье эн диэбитим да. Аллараатын подмиткалыам. Манна билигин туохпутун эмиэ измеряйдыыбыт косойбейкабытын. Манна хайаан даҕаны уһун барара буолар ааскыта. Эмиэ примеряйдаан көрүөххэ. Бу маннык тиктэхпинэ маннык иһигэр киирэр дии. Чэ бастаан тигиэххэ онтон көстөн иһиэҕэ диэн туохтаахпын. Муннуктан аҕалыаҕым. Муннукка кэлэр курдук гына. На ширину лапки эмэ сүрдэн кэбиһиэм. Дьара түктүүбүт билигин. Хаалар. Вау, красиво! Значит, буолар эбит дии. Бу распорола. Косой бейкабын маннык ровно тугунан хайаабытым дии, почти аптачка курдук үрдүгэр уран баран манан сииктээбитим. Онон аҥарыгар диэри курдук көтөрдүм. Уонна бу маннык гынаммын эмиэ баарын тикпитим курдук сиигим кытыытыгар ыламмын курдук тигэбин. Уонна итинтим кытыыта эмиэ үчүгэйдик красивый баай буолан хаалар эбит дии. Мантан буоллаҕына маннык формалаах буолла. Бу курдук аһаҕас хаалар эбит. Ол сынан бу маннык тикпитим дии. Онтон буоллаҕына маннык ылан тык гынан быһар эбиппин дии. Уголочегын подрезайдыыр курдук. Дьэ, мардыбыт онноччону. Заряд тугум памятым туолан хаалбыт. Онон бу маннык үчүгэй баай косой бейкадан аптачка оҥорбуппун хатаан көстүбэтэ баһылаах. На. Сөттүтэн икки строчкалаах, тас өттүттэн биир строчкалаах мындык. Аллараабытын эрэ подгибкалыырбыт хаалла. Онно бүттүбэт, бириэмэ бүттэ үч час. Маны московскай курдук икки, икки бүк сүрдүөҕүм. Бу курдук кып-кыратык маннык гынан бараммын сүрдүөм, онтон иккис маннык гынан. Уонна кэтэн көрдөрүөм. Төһө даҕаны размера кыра буолбутун иһин. Төрдөн иккилээх, мин була төрдөн түөппүн. Төрдөн төрдөн икки диэн дии. Почти 5 час буоллубут, но платьебыт бүттэ. Биир даҕаны оверлок строчката ох, барыта бүтэй сииктээх былааччыйын. Күндү доҕоттоор, бу биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр махтанабын. Хаҥа рубриканы Тигэр күн диэн рубриканы тэһэҥэрбиккитин комментарийга хоруйуҥ, каналга подпискаланын, лайкта баттаан, аныгыскы видеолары кэтэһиҥ. Көрсөххө диэри.